Batuk pilek udah 2 minggu, udah minum obat flu, tapi kok nggak sembuh-sembuh juga ya? Jangan-jangan ini bukan flu biasa. Karena banyak orang nggak sadar, ada 6 penyebab tersembunyi yang bikin flu seolah nggak pernah hilang. Nah, minggu lalu, kedatangan pasien saya tuh, 35 tahun umurnya, katanya, "Dok, saya pilek terus, udah 3 bulan, kadang sembuh sebentar, habis itu balik lagi." Saya kira kena AC kantor atau AC di rumah aja. Udah minum obat flu, antibiotik, obat batuk, tapi kok nggak pernah benar-benar sembuh ya? Setelah saya periksa dan tanya lebih dalam, ternyata penyebabnya bukan flu atau bukan infeksi, tapi arahnya ada asam lambung naik ke tenggorokan atau disebut dengan GERD ya, gastroesophageal reflux disease, yang bisa bikin iritasi pada saluran pernapasan atas. Dan ini sering banget kejadian tanpa disadari. Nah sekarang, saya mau jelaskan 6 penyebab tersembunyi batuk pilek yang tak kunjung sembuh. Dengarkan baik-baik ya, kita semua sama-sama belajar, karena kalau tahu penyebabnya, pengobatannya bisa jauh lebih tepat. Nah, kita masuk. Pertama, itu alergi udara, atau sering disebut rinitis alergi. Biasanya kambuh pada pagi hari, bersin-bersin, hidung meler, bening, mata gatal. Bukan karena virus, tapi karena sistem imun bereaksi secara berlebihan terhadap debu, tungau, atau bulu hewan lainnya. Jadi kalau kamu tiap pagi bersin, tapi sore hari hilang sendiri, kemungkinan besar ini alergi, bukan flu. Tes sederhana, coba bersih-bersih kamar, ganti spray, dan lihat apakah gejalanya berkurang. Kedua, sinusitis yang kronis. Hidung mampet terus, suara sengau, dahak kental di tenggorokan, dan sakit kepala di dahi atau pipi. Ini karena ada peradangan di rongga sinus, yaitu tempat udara dan lendir yang berkumpul. Kadang pasien bilang, "Dok, saya pilek nggak sembuh-sembuh," padahal sinusnya sedang radang. Biasanya butuh evaluasi sinus itu lewat foto ronsen atau CT scan sinus ya. Nah, yang ketiga, asam lambung naik. Nah, ini GERD ya. Nah, ini penyebab yang sering banget ke skip ya. Asam lambung bisa naik ke tenggorokan dan bikin iritasi tanpa rasa panas di dada. Gejalanya apa? Batuk kering, suara serak pada pagi hari, sering merasa ada lendir di kerongkongan. Untuk tes sederhananya, coba hindari makanan pedas, kopi, dan jangan langsung rebahan setelah makan. Kalau batuknya berkurang, kemungkinan besar ini penyebabnya. Keempat, postnasal drip itu ada lendir dari hidung ke kerongkongan. Ini kondisi di mana lendir dari hidung terus menetes ke belakang tenggorokan yang disebabkan oleh alergi ataupun sinus. Akibatnya, tenggorokan terasa gatal, pengen batuk terus, terutama pada malam hari. Banyak yang salah kira ini radang tenggorokan biasa, padahal sumbernya dari hidung. Yang kelima, infeksi kronis atau batuk pasca peradangan diakibatkan oleh virus. Kadang setelah flu atau infeksi virus lainnya, saluran pernafasan jadi lebih sensitif selama berminggu-minggu. Jadi batuknya bukan karena masih sakit, tapi karena refleks batuk belum pulih secara sepenuhnya. Biasanya membaik perlahan tanpa antibiotik, asal cukup istirahat dan hidrasi. Keenam, polusi dan iritasi di lingkungan. Asap rokok, parfum yang menyengat, atau debu rumah bisa bikin hidung dan tenggorokan terjadi iritasi. Kalau kamu kerja di lingkungan berdebu atau sering terpapar asap kendaraan, ini bisa jadi pemicunya. Solusinya simpel, tapi sering diabaikan, yaitu hindari paparan dan jaga kualitas udara di sekitar lingkungan kita. Jadi, sebelum terburu-buru ke dokter spesialis atau minum obat antibiotik, kamu bisa coba beberapa langkah ini. Yang pertama, catat pola gejalanya. Pagi saja, malam hari, setelah makan. Pola ini bisa bantu dokter arah diagnosanya kemana. Kedua, hindari pemicu umum, debu, rokok, makanan pedas, kopi, rebahan setelah makan. Nah, ini harus dihindari. Yang ketiga, gunakan air salin, spray, atau cuci hidung dengan larutan garam untuk bantu membersihkan lendir. Keempat, minum yang cukup air, karena dehidrasi bisa bikin lendir makin kental. Kelima, kalau gejala lebih dari 3 minggu, sebaiknya konsul ke THT ya, atau ke penyakit dalam. Jangan terus minum obat flu tanpa tahu sumber masalahnya apa. Banyak yang baru sadar setelah bertahun-tahun, ternyata batuk pilek bukan dari hidung atau paru, tapi dari asam lambung yang diam-diam naik ke kerongkongan setiap malamnya.
Nah, di video selanjutnya saya akan bahas tanda-tanda reflux yang sering disangka penyakit tenggorokan. Komen ya jika mau kita bahas. Jadi, sekarang kamu tahu bahwa pilek batuk yang nggak sembuh-sembuh itu bukan cuma soal belum sembuh dari flu. Bisa jadi tanda dari alergi, sinusitis, reflux, atau bahkan iritasi dari udara. Kalau kamu pernah ngalamin gejala yang mirip, tulis di kolom komentar. Kira-kira kamu paling curiga penyebabnya yang mana? Saya Dr. Azmi, semoga video ini membantu kamu lebih paham pada tubuhmu sendiri. Jangan lupa klik like, subscribe, dan nyalakan loncengnya supaya kamu nggak ketinggalan video edukasi kesehatan berikutnya.